Hello, Osi, happy birthday! Salamat sa Rocky Road. Happy birthday, Bagday! Bakit yung inagising nga yung bata? Dali! Totoo! O, kainin na natin. Si Mamando! Happy birthday daw! Video, Ay, naka-video ka na. yabang-yabang nga. Puro Mamando! tinanggal lahat sa Natira yan. Ay, naka-video. Rocky! Happy birthday, Salita Rocky! kayo. Ano nga, hindi happy birthday, Bojo. Happy birthday! Salamat sa Rocky Road. Ang saya-saya. Video yan, Bagay. Happy birthday! Si Mitzi, may message daw siya sa mami niya. Si Mitzi po! Masaya kasi. Yung puwet ni Bojo, oh. Bojo! Bojo! Uy, dili na. Bojo, naiiyak ka pa, Bojo. Gising na. Hinihintay ka ng mami mo, Bojo, oh. Bojo! Si Bruno, kagigising lang, ginising ko nila, Bojo. Nakagising. Bruno! Bojo, wag mong tinatakot yung bata, Bojo. Bata pa yan. Ah. Alis kayo dyan, alis kayo dyan. J-Rem! Wag. J-Rem! J-Rem, kagigising lang po ni J-Rem. Pinaiyak niyo si Bruno. Si Bruno Mars. J-Rem! We wish you a merry day. Mitzi! Wish you a merry Mitzi! Wah. Mama chup-chup. Umahanap ka ng malakas na talagang maniging matulog. Joel! Bojo, ano masasabi mo sa mami mo? Raulo. Happy birthday! Mama yung Nangingongo na po si Bojo. Mama yung Ano? Ano? Laksan mo? Mama yung Momot yung... Bruno! Bruno! Bojo, dilaan mo yung bilog. Ano yun yung Dragon Ball? Dragon Ball. Diyan Oh, babay na! Joel, babay na! Mama! Mama yung Mama yung Mami, yung... Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Galo ka. Mama yung Mama yung Bam? Mitzi, mami mo, oh. Ay, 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 ay. Si Mitzi. Si Mamando. Itsura. Itsura. Okay na.